Bon bini na Fest. Awe atrobe. Awe nos tin invitado. Milo One, di Red Hulanda. Anto, even de pura, Milo, konta nos ken bo ta, anto kiko bo ta hasi? Wel, wel, bon tardi, bon tardi, of bon dia pa boso. Ami eigenlijk ta un BA audio engineer, mi ta un músiko, mi ta un kantante, mi ta un producer, i mi por hasi hopi kos mas. Ok. Rick, bo tin? Yes. Ok, nami dale lesa e kaso, sa ta ta case nos ta bai diskutí erover. E ta un tiki largu, pero e ta bisa mi ex pareha ku ami kuné tin 2 luna ku nos a kibra, nos no a keda malu ku otro, nos a papia ratu ratu. Mi a bai sali poko dia nai na bai mambo anochi. No ta echt mi kos, pero mi a disidí tòg bai ku un bro wak i otro. Kanando den lugá, hopi dama bunita, mi ta wak dos dama den huki, ta chupa lenga, mi a gusta e kos masha hopi mes, te ora mi a wak ku ta mi ex otro muhé. E kos ei a hasi mi hopi krou. Mi a bai serka dje, ranké na su brasa i puntr'é kiko esaki ta. Puntr'é si ta lesbiana el a bira òf zo. Ei mi a rabia hopi. Dal so mi no a dal paso loke el a rospondé mi a hasi mi rabia mas ainda. Bisa mi ku masha ten e tabata kier a purba ku un muhé p'esei el a bai laga mi. Laga mi sa laga su man lòs ku a bai hopi rabia den kurpa enzovoorts enzovoorts. E ta un tiki largu. Anyways, kita boso opinion, Rick? Bueno, mi opinion ta lo siguiente. Wak, kada hende, mi ta kere, nan tin derecho di hasi ku nan bida loke nan ke. Ora bon, bo ta doño di bo kurpa, abo ta disidí ki bo ke hasi. Ami personalmente, wak, tin ora bo ta den sierto proposishon, manera por lo menos ami, tin sierto kosnan ku ami no lo a hasi òf mi no ta durf di hasi nan, mi no ta gusta sierto kosnan, pero atrobe kada ken ta willing pa hasi loke nan ke ku nan kurpa. Aunke ku por ta ami no ta masha di akuerdo kuné, pero atrobe nos ta respetá tur hende nan forma di pensa, nan forma di aktua. Pa un hende hòmber, osea botando mi mes den sapato di otro hende, mi por imaginá mi e feeling ta hopi laf ora ku despues ku bo ta tin un hende tabata ku bo, anto e ta manera disidí di tòg bai drei bai hasi kos ku un otro un persona ku ta di e mesun sekso. Dus e kos ta bo ta sinti manera, bon, mi no tabata genoeg ku awor aki bo ta bai purba otro sekso. Dus bo mesun sekso e ta manera un tiki eng. Pero ami ta pensa atrobe ku kada ken tin, ban bisa, mag òf derecho di hasi ku nan bida loke nan ta haña ta bon. Si bo ta sinti bo bon ku un otro hende muhé, be my guest. Si bo ta sinti bo bon ku un otro hòmber, be my guest. Sí, te kere esei. Pero mi kere e tipo mi ma ke kiko muhé la hasi tòg le la rekto mas. Anyways. Wak, atrobe. Ami no ta haña korekto ku e mener a bai reklamá e mucha muhé nada, pasobra en prinsipio nan no tin nada mas ku otro. Anto, mi ta kere tòg despues di 2 luna, si e mucha muhé ta kere bin bèk serka bo, e lo a bin. Òf por ta e ta bezig ta test ku un otro hende wak e ta sinti, pa wak si tòg por ta e ta bin bèk ku bo, mi no sa. Pero in ieder geval ya bo no tin derecho di reklam'é nada mes. No, pasobra ta un siman. Ya, pero atrobe, pero even ku si ta un siman mes, kibra ta kibra. Bo no tin mag di reklamá e persona nada. Nami, nami, nami interrumpí bo san un rato pa mi, pa mi duna mi opinion, mi humilde opinion. Mi ta, mi ta di acuerdo di ku eigenlijk um, bo no tin nada di bisa un hende, pero no ku bo no tin nada di bisa un hende despues di un siman. Bo no tin nada di bisa un hende yunka. Bo no ta doño di un hende maske bo ta den un relashon ku nan. No ta algu ku bo a kumpra buta den kas. E kosnan ku bo a kumpra buta den kas bo ta doño di dje. No ta en ku el a bai purba ku otro sekso tampoko, paso probablemente el a duna bo seña kaba masha tempu, anto abo no ta bin bei. Ke men e ta bisando bo ku bo ta tiki slow, bo no por rabia kuné, bo tin ku rabia ku bo mes un ratu, paso bo no ta kaptando e señalnan di beisbòl. Ya, wak, pero tambe tin un kos, pero tambe tin un kos importante einan. Tin hende muhé ku ta pensa, i tin hende hòmber tambe ta pensa ku nan sa tur kos. Ya? Anto por ta e e señalnan t'ei, pero manera nan ta bisa na spañó tambe, no? El que no sabe es como el que no ve. Si ora bo no sa un kos, bo no ta ripará ke kos ta pasando bo dilanti. True, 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 pero e ora ei bo no por kulpa un otro persona bo dor ku bo ta limitá. Bo tin ku bai traha riba bo mes un ratu, anto bo tin ku Realisá bo mes ku eigenlijk por ta bo ta focus riba kosnan robes pafó anto no paden. Anto e ora bo tin ku trata di hasi kambio. Una bes ku nan a manda señal pa bo, bo no a mir'é, ok. Nan a kibra ku bo pasobra bo no a mira e señalnan, ok. Awor bo ta bai ta agresivo tambe. Ami esei ke men di ku ke tabata ku un hòmber Lo bo no hasié pasobra lo bo ta tin miedu di represario. Awor ke ta ku un muhé bo ta bai hasié pasobra bo ta kere ku bo por. Bo ta kompletamente fout. Anto asta si nan tabata ku otro, no, el a disidí di bai sali i top'ele ku un otro hende, loke ti guasi ta, Ok, m'a mira bo, bonochi. No sa keda asina aki. Anto bai bo kaminda. Bo no tin nada di akto violento. Bo no ta doño di absolutamente yuende. Korekto. Antes siempre nan ta pensa pakiko pakiko rekuri na violencia. E hende no di bo, no ta bo kos, bo no tin pakiko reakshoná asina. Anyways, Eigenlijk e tin ku bai mas diep den su mes pasobra wak si e si si el a disidí di sali for di un hende hòmber bai un hende muhé esei ke men ba traha un hopi mal papel komo hende hòmber. Sorry meneer bo a mal representá nos ba mal representá nos kompletamente anto awor aki ta bo tin ku karga ku e konsekuensha. Igual sima. A mi bisa bo ta e comments ku tin shen ocho haha anto kurason. Um, Train kome e koe yape. Blijkbaar e komementu no tabata bon genoeg. Make some noise. Paso, bon ya, mi sa no, anyway. Bon ya wak, e kos ta, e kos ta te si tal o mi ta kere nos ta papia koke kaba di un programa kaminda ku nos a bisa ku no ta importa e edat Kada hende ta diferente. Dus kada hende ku bin den bo bida ta diferente. Abo gusta pa nan sunchi bo na bo garganta, esun otro no ta gusta pasobra e ta enki shikí. Ya? Dus komunikashon atrobe. Si bo ta bezig di un bo ta haña bo tin un un pareha nobo anto bo sa no tin komunikashon ku otro, lógikamente ku si e gai no ta kome bon manera abo ke p'e kome bo tin ku bis'é tende, bo tin ku hasi tal i tal kos pasobra ta tal i tal manera ami gusta. Pero si bo sa no ta papia ku otro, bo ta komprondé ku e ora einan bo san tin un problema farfelu. Ta Pero bo sa si ku tin un hende ke kon bo splika nan, nan no ta, nan no ta kai ariba, nan no ta komprendé, nan no sa kon, nan, òf nan no ke siña. No, ya, esei ta otro kos, esei ta otro kos, esunnan ku no ke siña, pero tin hende ku si ke siña. I bo no ta duna nan bo no ta duna nan ègt un chèns tampoko pa nan siña nada pasobra abo ta pensa ku e hende mester ta siña kaba. Tampoko. Bueno. Anyway, next con. Um, mi yabe, mi sa ku bo ta cool, pero mi no ke desviá bo for bo post, mi no ke kibra bo kurason. Mas ku e ta, pero e muhé a laga nan chup'é ko'i promé ku el a bai laga bo. Ai no. Otro mas bo mes a eh. Tiene tiene muhé tambe ku nan gusta nan gusta avontuur. Anto bo tin ku bo tin ku realisá bo mes esei, anto ta p'esei bo mester ta habrí. Si bo no ta habrí e ora ei kosnan ta bai malu. Manera m'a kaba di tende un momentu ku ta betu kos ku mi ta eens kuné, ta ku komunikashon ta e kos number uno di tur kos, tur relashon. Relashon romántiko, relashon di trabou, kualke relashon ku bo tin, bo tin ku komuniká i bisa loke bo ekspektativanan ta, loke bo ta verwagt. Anto si bo no ta hasiendo esei, bo ta fayando drástikamente, pasobra e ora nunka bo por haña loke bo ke. Bo por verwagt un hende duna bo loke bo ke kaminda bo no a bisa e hende. Komo hende hòmber, ta bèrdat ta difísil, kada un hende muhé ke algo diferente, ke wòrdu di touch diferente, ke wòrdu papiá diferente, dus mester verdiep bèrdat den kòmbersashonnan diep over di relashon, over di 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 sèks, over di papia, over di tur kos, no laga nada keda tabú, pasobra si no bo ta yama bo ke problema ku kuriosidat a mata e, e, e gato, toch? Pasobra mm. ora hende ta curioso, nan ta comete mas fallo. Awo bo por domina, bo por, bo por, bo por domina e koi. Of bo por hunga ku e koi huntu kuné. Anto bo san ta hasi algo huntu e ora como pareha, instead ku hende ta bai hañ'é forsá di bai hasi un kos di bo nan mes. Sí, na mi razon un comment pa bosnan. Um, bon bai ku nan dos, e ta bira full un show, e ta bira dos versus un, hopi bia kosnan di bida òf fayonan, nos hendenan hòmber ta pone e muhénan switch. Berdad. Pero e mester ta tine den dje caba pela switch si paso ta no. No, no, no. Come full. Hopi eens. Rick, bo tei? Of a kai flauw den tere koki? Si, no, no, mi tei, mi tei, mi tei. Wara mi ta warando por um, intervení. Pa abo ta invitado. Ah, great, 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 man. Great, great. No, no, mi ta hopi contento cu boso invitacion. Uh, ta, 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 mi ta algo cu mi tin cu bisa. Dus sí, e, e, e tema ta interesante, e tema ta pica, e tema ta controversial. Anto, te cos tin cu papia di dje. Sí, pasobra hopi hende nan ta nan ta papia den over di e kosnan pero nan no ta siña nada. E ta moeilijk. Uh, vooral um, e manera ku um, nos yu Kòrsou a wòrdu lantá, e ta, e ta, e ta moeilijk pa komuniká despues. Tur kos ta un tabú abo ku bo mes. Anto despues ora bo krese ku bo ke un relashon, bo ta ripará ku bo ta kai den fayonan pasobra bo a krese di un tipo di manera. Bo tin ku stap for di e sirkel ei. Anto kuminsá hasi otro kosnan. Hasi e mesun kos no ta no ta trese bo otro resultado. Bo ta keda e meun resultado. Dus bo tin ku switch. Sí. Un comment di un hende muhé ku a gusta e kos masha hopi mes te ora ku bo mira ku ta bo ex. Su rasta mester a dal bo un ke. E, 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 awor aki e koe para bira e, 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 e pareha de muhénan nan ta yama nan rasca vrou ku kon aki. Okay, okay. E te e e koi tambe bèrdat ta hopi hipókrita di su mes. Esei ke mei otro dos muhé si lo ba bira leuk awor ku ta bo ex si bo no ke. No, bo tin ku bira e mas leuk ainda eigenlijk. Eigenlijk bo mester a stòp nan un ratu pidi e mucha muhé un saka un papel pidi e mucha muhé nota pa bo skibi. Bisa nan ban sinta bebe un ratu nan skibi par di nota wak ki mi ta hasi fout. Bo ta komo debe ta hasi fout den futuro. Sí, bon, ese tambe, ese tambe ta un, ese tambe por a ta un, un, un bon voorbeeld, weet je, ku bo ta bisa, ok, um, mi no tabata ta precies loke bo tabata ke, pero ya ku bo ta kinan i mi ta mirando bo ta enjoy, por ta e ora einan nos por sinta papia un rato manera ah, nos brother ta bisa, um, papia un rato, dal un drinks, anto por ta nan tur Nete tres lo, grandi, lo a kaba den un nete kamber. grandi. Lesbianan ta papia ainda, dus mi no ta kere ke no tabata un opshon. En bes di bira violento mester a manera para pens'é, ok, guarda, ta tin un kos ku a bai hopi robes akinan, nan mi manera bira puntr'el, ey, ya ku ku bo bai djaya, splika mi kiko tabata e kos. Tabata meramente kuriosidat so, bo por a eksplorá e kuriosidat huntu ku mi. Sa kon? Pero ami ta pensa ku probablemente e persona aki no ta un persona ku bo mane bira bis'é nada, pasobra for ora el a pensa promé kos pa el a dal nan. No ta un hende ku lo a puntra, ey, si bo tin e kuriosidat di ban hasi e kos. Hopi di nan ta asina, nan no, nan ta wak pa nan so, nan ta wak si nan la bin ke idea, e muhé mester tabata ok ku bai hasi e trio ei. No ku si e muhé bin ku e idea bai hasi e trio, ta sa manera ki bo ki ke a bai robes, kiko a hasi fout, blablabla, en bes di ok puntra e mesun pregunta pero ku un otro tono pa bo sa kiko e hende ke, kiko e tin mester. Sí, pero e ta manera mi lo ta bisa awor i nan, ku por ehèmpel por ta e e mucha muhé, ya, e nos ta bisa e mucha muhé pasobra e kaso a bin di e mucha muhé, pero e por ta un hende hòmber tambe. Por ta bo ta dunando señal, anto por ta e otro un persona no ta kaptando e señal te pa nan yega na e punto di ey ban sinta kombersá, ey abo ta ègt bo gusta trio, por ehèmpel bo bo lo tin gana di hasi un trio ku mi, Atrobe, e ta depende di e persona. Por ehempel, ami personalmente mi no ta mira mi mes haciendo un trio. Ya? Dus cu si mi haña un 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 mucha muher cu ta bisa mi manera ey ban haci un trio, hombo, e muher lo ta bay buta mi soda pasobra mi no ta mira mi mes den e coy. Ya, pero esi ta ami, por ta otro hende ta bisa, oh, ya? Leuk! Bo mester a bisa mi coy fo'i antayera. Wel, wel, Rick, na mi bisa bo, Por ta nos tur ta fout. Paso por ta e mucha muhé ku nos ta kere ku ta lesbiana ta bi. Anto eigenlijk e por a papia ku su ex anto por a bira un kos masha leuk mes p'e. Pero el a disidí di bai di bai e parti violensha. Ke men e por a sinta papia ku nan e mucha por a ta bi, nan por a forma un great trio ku otro, e por a siña masha hopi life. No, pero e promé kos ku bo ta disidí di hasi ta bai bati e muhé. Wak, ba, bo batié si òf no, e no stima bo, e no ke bo, it's over is over. Ke men eigenlijk kada un bia ku bo dal-e, ta mas rabia e ta haña riba bo, mas leu bo ta push'é. Ki bo ta bezig kuné? Bo ta kompletamente fout. Korekto. Un di e konan tambe ku ami por lo ménos siña fo'i kas, ku nos no ta hisa man pa niun hende. No pa hende hòmber, no pa hende muhé. Dus nos no ta hisa man. Ya? Ami a bini di, ami a bini, ami ta di un famia portugues kaminda ku mi tawela tabata dal mi wela. Ta un kos ku mi ta tin masha rabia riba dje i mi tin rabia riba dje pasobra again e muhé por ta farfelu. Den e kaso aki mi wela tabata un hende muhé hopi farfelu. Ya, anto mi ta suponé ku mi ta wela lo ta pèrdè pasenshi. Pero e ta manera mi ta bisa, anto segun mi toevallig m'a mira un bòrchi asina riba riba Facebook, wak, e muhé a bira farfelu, e muhé ta hasiendo dimas, Sera bo boka, lanta bo bai lag'é. Bo sa bo no ta hisa man pa dal niun hende, ni e no ta nechi, ni pa hende muhé dal un hende hòmber, ni pa un hende hòmber dal un hende muhé, pero e no ta nechi pa dal niun, ke men, niun manera, ni un hende hòmber dal otro hende hòmber. Ni un otro hende, un hende muhé dal un otro hende muhé. Dus bou di ningun sirkunstansia e hisamentu di man no ta bon. Awoi bo a bisa ku bo no ta masha di eens ku ku trio. Awo kiko ta pasa di bijvoorbeeld bo kasá a manda bo un par di señal manera bosan tabata wak televishon anto ta tin trio na televishon el a kuminsá Habri su pia un tiki, kuminsá move, bisa bo, hey, koki ta leuk, no? Bo di, bo mir'é, bo mira e koi. Pero un dia e ta bin ku un amiga. Anto nan dos ta sintá na kas, abo yega, nan ta sintá na kas den bikini. Ki bo ta bisa mi ora? Ki, ki, ki bo ta bisa mi? Bo ta, bo ta yega nan na kas den bo sofá, ah, di kruikel, den bikini, ki bo ta bisa mi? Bon ya, um, ya, again, mi no, mi no, mi nunca a yegi pensa riba e posibilidad ey, pero. No bo pensa Ricky, yega, bo, bo, ki bo, ki, ki, ki bo ta bay pensa? No, mi ta supone cu na e momento ey lo mi, lo mi a yega numa un timo di haci, pero no cu, mi no sa, wak, wa. Un ban mesa. Ami no tin nada den un minuut. Keda prome cu el a cuminsa papia el a yega y nan a caba. Bon ya, por ta masha bon, wak, por ta, again, por ta masha bon, again, mi no a nunca m'a yega imagina mi cu por ta un cos asina lo por pasa cu mi, dus, ya, mi no sa, aunke mi lo a prefera si pa e bisa mi adelanta kico ta su plan prome cu mi yega topa mi cu un situacion asina, pero por ta. Ya. Ya, mi no sa kiko mi lo a hasi eigenlijk. Realmente e, wak, again, un kos ta ora bo tin un fantasia, por ta den e fantasia e kos ta great, e kos ta leuk, pero di e fantasia pa e bai bira realidat, por ta e kos no ta asina leuk manera E ta pasa den bo kabes ora bo ta bezig ta fantasia un kos. Mi no sa si mi ta splikando mi mes korektamente. Bo ta splikando bo mes masha masha bon mes, anto bo tin tur rason. Trouwens mi ta bisando bo ku den estatistika ku tin bo bai Google online wak bo ta mira ku hopi Hende ku a purba trio a kere ku lo el a bai leuk, pero no a bai asina leuk despues. E kos tabata un ruptura. Pasobra ora bo hasi kosnan bo mester sa ku bo por biba ku nan despues. Si bo no ta sigur di kosnan ta mihó bo no hasi nan pasobra once one it is done, it is done. Bo no por saka e image ei for di bo kabes mas. Dus loke bo ta bisando ei Bèrdat si bo tin duda, anto e no e no tabata bo kos, mihó bo no bai hasié pa otro hende, manera pa bo komplasé bo kasá, paso despues di esei probablemente kada bes ku bo mir'é bo ta bai mira e image den bo kabes. Sí, ta manera el a gosa hopi ku ta ta lende kiko kiko, por ta gusta e otro hende mas ke gusta ami, bla bla Loko bla. loko bo ta bira, loko loko. Lo bisa no, ate mi muhe tabata lesbiana foi semper, anto cuminsa ta usa mi pa tapa, kiko kiko cuminsa draai na cabe, ate. Anto si ta otro amo ta pior, no el a gosa mas tanto, el a keña mas duro, kiko kiko. Ay. Bosan a yegi wak, bosan a wak Shameless? No. No, E ta un serie, e ta un serie ku mi e ta e ta e ta basta popular, anto mi por rekomendá bosan si bo ke wak kiko ta sosodé fásil, bo ta tira un bista riba Shameless. Bo ta bai mira kon e situashon ta bai. Si bosan a wak nos por a komentá mas di dje, pero mi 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 ke kibra bosan bosan por wak ke ta bai. No spoilers, no spoilers. Ok. All good. Pero atrobe, tambe tin un otro un kos ku ta importante, ta ku, ok, ban bisa ku bo pareha ta gusta trio. To por ta pone den e kaso di mi, nunka mi a yega hasié, pero ya, mi no ta kere lo mi ta sinti leuk hasiende tampoko. Pero laga nos ban bisa e e e e momento a yega ku bo pareha ta bisa bo, bo sa kiko mi tin gana hasi tal kos. Mesun kos ku awor nos tabata bisa, ok, bo a bai hasi trio, e kos no a bai bon manera tur ta bisa awor sí, pero awor bo tin mil imagen den bo kabes, el a keña mas tantu ku otro un guy, el a hasi kiko ku otro un guy, anto, pero again, si bo no hasi e trio, tambe bo ta kore ku e mesun riesgo ku bo ta bai sinti ku e ta bai kòrta bo orea pasobra ey e tin gana di hasi tal kos, anto dor ku e no por hasi e ku bo, awor e ta bai buska no un gai, sino awor dos gai pa hasi loke e ke hasi tòg, pasobra e tin gana di hasi un trio. Dus, kon ku bo mir'el awor bo ta ña bo den un situashon un tiki farfelu òf ya e relashon ei ta bai na awa numa pasobra Semper bo ta bai keda pensa ku e persona tòg, ounke por ta e mucha muhé, pasobra esei tambe ta otro un kos, por ta e mucha muhé no ta bai kòrta bo rea pasobra e ta respetá bo tòg, pasobra esei tambe tin ku bo tin hende muhé ku ta bisa manera, oh mi ke hasi kòke pero mi ke pa mi pareha Huntu ku mi ta hasiele. No ku mi ta bai buska dos hende, pero awendia dor ku hendenan ta asina open minded tot en met, bo no sa nunka kiko nan ta pensa. Wak, einan bo tin ku yega, bo tin ku bai back to the basic. The basic ta ku ora bo konosé un hende, Bo tin ku sa ku ken bo ta kuné. Bo no por ta biba ku un hende pa dies aña anto bo no konosé e hende. For na kuminsamentu bo tin ku papia. E idea ta pa bo papia, pa bo ta eerlijk over di bo mes, anto no pa bo skonde bo kosnan, bo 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 darkest, the darkness desire nan, bo skonde nan ku tur e kos. Si bo ta eens eigenlijk of bo papia kon nan foi foi trempan e hende ku realmente bo ta, anto e ora bo no ta waste time. E hende por bisa bo, no, mi no ta haña koe leuk, e ora bo sa kaba, of abo no ta haña leuk pa bo hasi pa bo hasi trio, pasobra bo sa kaba ku e ta gusta e koe, e ora bo no ta ni kuminsá mes kuné. Of Bo ta bisa, ey, ok, bo sa tambe tabata un fantasia. Dus e kos ta bolbe bai bek na papia, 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 komuniká, komuniká, anto mas i mas, anto mas trempan ku bo kuminsá, mas, mas mihó òf mas bo ta salba bo mes for di situashonnan ku eigenlijk ora e yega asina leu no tin un salida. No tin un salida satisfaktorio pa bo. Tur choice ku bo tuma, bo ta pèrdè tòg. Korekto. No, e ora ta p'esei mi ta bisa ku nos mester ta lo mas honesto posibel, ounke tin ora mi por imaginá, bueno, mi por imaginá mi no, mi mes a yega así. Kei na na yòn, na yòn, bo ta gusta tal kos? No, sí, mi gusta, pasobra bo sa ku e persona ku bo gusta ta gusta e kos, anto abo no ke keda manera muchu atras, anto bo ta bisa ku sí, pero en e realidat ta ku eigenlijk no. Dus e ta importante pa nos ta hopi komunikashon, pero ta hopi honesto tambe riba loke bo gusta i loke bo no gusta. Toevallig ayera mi tabata papiando ku un hende, anto el a tira un kos den laira ei, anto ri M'a bis'ele no, absolutamente ku no, anto e ta definitivamente no. Pero esei ta paso awor ke ya bo ta bira mas madurá, anto bo ta bisa un hende mas fásil e loke bo ta pensa, e loke bo ta sinti ku ora bo ora bo ta yòn tin ora bo no ke ta 100% honesto pasobra bo ta pensa manera ku e koi ta bai buta bo pèrdè punto ku e persona. Oh, pa pa kundo pa punto. En tabata pa bo kla. Pasobra tabata mester sa ku bo ta wele na serto pais. Si bo tin gana di tin e hende ei. No, esei ta esei ta korekto, esei ta korekto, pero again, na e momento ku bo ta yòn, bo no ta bai pensa riba tur e koi. Ba bo loke bo ta pensando ta ku bo gusta e persona, anto bou di ningun sirkunstansia bo ke pèrdè e persona ku bo gusta. Hopi yòn por ta, hopi yòn. Ki bo ta yama yòn? Nan puntra bo, ki bo ta yama yòn? Teenager òf 20 aña? Bon wak, e ta depende atrobe, e ta depende di kada ken, pasobra por lo ménos bo por haña un, bo por haña un mucha hòmber di 18 aña ku ta hopi madurá, Pero bo por haña un gai ainda di 25 aña ku ta hopi kinderachtig. Anto bo ta bai kompar'é ku un hende muhé, anto bo ta haña ku e mucha muhé di 16 aña ta hopi mas madurá. ku e guy di 25 aña ku sa ku ta supuestamente òf ku ta supose di ta hopi mas madurá ku un per un mucha muhé mas yòn. Dus e ta dependé hopi di e di e persona en prinsipio, pero ami ta konsiderá yòn, ya, mi ta kere ku te ku 25 aña mi ta kere. Dus yòn, dus yòn, yòn. Ok, loke bo ta bisa ta bèrdat. Eigenlijk hende muhé ta madurá mas mas lié ku hende hòmber. Nan ta madurá mas lié ku hende hòmber. Ta komo ta asina ei nan ta kuminsá pensa riba otro konan mas serio while nos ta ketu bai speels. Dus loke bo ta bisa ta klòp i bèrdat ta dependé e persona e persona su karakter, manera. Ami gusta bisa no. Ta mi, ta mi, ta mi, ta mi palabra favorito. Mi ta bis'é den tur tipo idioma, di semper. Paso mi ta gewoon asina ei. Um, um, pero tin berdad tin hopi hende ku ta otro, anto pa gana punto nan ta bai mei ku um, um, ku bo pareha. Pa 25 aña mi ta haña ku eigenlijk bo mester ta un tiki madurá kaba. Ke men eigenlijk mi no ta konsiderá bo yòn mas. Mi ta kere ku 25 aña bo mester ta um, ready pa kuminsá traha riba un relashon serio um, si ta esei bo ke um, pa bo bida. Uh, pasobra no ta, no, esei no ta loke tur hende ke pa nan bida, anto esei bo tin ku respetá tambe. Um, pero si ta esei bo ke, 25 aña bo mester por sa kiko bo ke. Ta p'esei bo ta pasa teenager. Um, bo ta pasa komo teenager pa bo siña kos. Mi no ta masha eens ku bijvoorbeeld tampoko ku henter e kosnan ku hende hòmber ta wòrdu um, duná libertat pa bai hasi loke nan ke, anto hende muhé ta keda na kas pasobra nan tin ku wòrdu protegé. Pero ora nan haña un hòmber den den un relatie, nan sa ki pa hasi. Pasobra nan yunka, nan yunka kon kon nan por sa ki ki pa hasi, unda nan a mir'é, unda nan a siñ'é. No, no, bo tempu pa bo um, pa bo pasa dor di kos, ta tempu ku bo ta yòn teenager, bo ta siña dor di e kosnan ei, pa na moda ku ora bo disidí di bira serio, bo por usa tur e eksperenshanan ei pa bo pa bo hasi algu válido kuné. Awor si bo no tin e eksperenshanan, bo ta struggle den tur manera ke men e hende hòmber ta keda sufri tambe. Pasobra bo no sa kon pa, bo no sa kon eigenlijk ta kon un hende hòmber, bo sa kiko un hende hòmber ke. Ke men tur e koritin. Sí, no, korekto. Mi ta kere ku bèrdat, wak, toevallig mi ta tin e kombersashon aki ku Tutu algun dia pasá, pasobra Bo sa nos ta bibando den un den un sosiedat hopi machista kaminda ku hende hòmber tin lus bèrdè pa hasi lokual nan ta haña ta bon, anto e hende muhé ta hopi den lus kòrá, ku bo por hasi kiko, bo por hasi tòru, bo por hasi bolbe. Ami por lo ménos personalmente ami nunka a a gusta por ehèmpel keda kambia di frei. E koi pa mi ta gewoonweg fucked up, mi no ta gusta e kos. Ya, paso kada bes ku bo bai ku bo kuminsá un relashon di nobo, bam pa bo sera konosí ke mucha muhé, bam pa bo sa kiko e gusta, bam, anto e bo sa, mi ta sinti ku manera ku nunka bo no ta yega na algu kompletamente serio, stabil, paso semper bo ta kambiando di hende, ya. Dus mi no ta eens tampoko ku un hende hòmber tin ku tin ku pasa den man di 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 mil muhé tampoko. Ya. Toevallig tambe mi ta ta bisando Zunet ku ta tin un bòrchi, un propaganda, un koe hari supuestamente na na Facebook kaminda ku nan e nan tabata puntra un maestro kiko e ta kiko nan ta kiko e ta pensa di un hende hòmber ku a logra yen muhé. Anto e e e maestro ta bisa, dor ku supuestamente e ta hopi sabio, e ta bisa, Am un hende hòmber ku a logra yen muhé ta un master key, pasobra e por a unlock tur e portanan p'e drenta. Pero un hende muhé ku su porta ta habrí pa tur hende drenta, e ta un porta inserbibel. Ya? Anto ami ta pensa personalmente ku e kos ku un hende hòmber ta kana drumi ku tur muhé òf un muhé ta kana drumi ku tur hòmber, Pa ami personalmente e ta bahoso di ambos banda. Pa mi e ni ta dun. Pero esei ta mi pensamentu personal. Ok, dami duna bo un otro un parti di di esei. Wak, mi mi humilde manera di pensa, loke m'a bisa hoy ta konta pa hende hòmber i hende muhé. Wak, mi no por fòrsa tin, la, na mi bis, na mi splika asina aki pa ta mas mihó. Tin diferente hende hòmber, anto tin diferente hende muhé. Tin hende hòmber ku loke nan ta kere ta e kos ta ta machista, anto mas tantu hende muhé por tin, t'esei ta sibu hòmber. Pero t'esei ta un otro, eseinan ta losers. Eseinan nan no tin sa mes eigenlijk pakiko nan ta na bida. Nos ta papia dje Um, tin e hende hòmber ku ora bo ta yòn, manera bo ta bisa te 25 aña, eigenlijk bo ta purbando na sa kiko bo ta gusta, ku ken bo ta klòp. Awor, bo tin dos option. Bo por yega na un hende ku ta abusá di bo, um, no trata bo bon, anto bo por keda forsa e koi mas tantu ku bo por, anto destruí bo mes, e ora bo bira violento bo tambe, pasobra bo ta yega un kaminda ku bo no por mas. Pasobra e muhé ta kuminsá hasi, ora hende muhé no ke mas, nan ta kuminsá hasi yen kosnan straño ku ta bai iritá hende hòmber. P'esei, bo ora un muhé no ke ke bo mas, e mihó kos ku bo tin ku hasi ta step back, anto laga e koi bai, pasobra nan ta ruthless. Dus, bo ta bai haña bo ku e tip situashonnan ei. Awor, si ta un hende hòmber ku hende muhé, bo ta purbando e no a bai bon. Ok, bo ta fors'é, bo ta tira tempu afó. Ok, nos ta ku un otro situashon. Bo a bai ku un hende, e no a bai bon, pero bo a siña ku bo a siña di bo mes, bo a siña di e situashon. Ok, bo ta tin bad luck. Bo a bai ku un otro hende, bo a bolbe siña un kos. Awor, kiko bo ta supos di hasi? Keda un virgin? Pasobra eigenlijk niun hòmber no ke kasa ku un virgin, un muhé ku no sa kon pa move, ku no sa kon pa hasi nada. Awor, kon e ta bai siña? Hende hòmber mesun kos. Ora mi papia ku hende muhé, nan ta bisa mi, No, mi no ke hende hòmber virgin. E no sa kiko e ta bai hasi. Gai yòn no sa kiko e ta hasiendo mes, pasobra e no tin eksperensia. Mi ta kere bira ta pa bo kue tuma eksperensia. Loke ta mahos òf loke no ta mahos ta loke eigenlijk nos komo hende a disidí. Den tempu di romano, den tempu di renesans, tur kos tabata diferente, pasobra loke hende ta disidí ta mahos, ta mahos, anto tur hende ta follow. Mi ta kere ku e tur hende tin ku biba nan propio bida, te, te, tuma nan propio desishonnan. Anto si bo ta kere ku ta un manera asina pa bo biba, bo ta bib'é. Si no ta un manera asina pa bo biba, bo ta bira bo kara, pasobra bo no ta duna opinion. Um, anto bo no ta, bo no ta, bo no ta duna bo opinion, bo ta djis no hasiele. Mi ta kere asina bida lo ta hopi mas mihó, ku hopi ménos violensha, ku hopi ménos angriness, ku tur e, ku tur e kone. Bo no por fòrsa un relashon. Um, bo ta bisa ku bo ta un hende di relashon largu. Mi tambe, tempu mi tabata yòn, mi tabata di relashon largu. Mi tabata a kere ku mi ta di hende relashon largu. Pero esei a buta ku bo ta sufri. Dikon? Pasobra si bo yega na e momentu, bo tin un mala suerte, e muhé a kansa, bo sa anti, bo sa ta fe yòn fo'i diesinku aña ku otro, bo a yega binti aña, bo ta di bo ta konosé otro fo'i largu, e muhé a kansa einan pasobra el a mira kosnan nobo, el a bai skol diferente, el a konosé otro hende, bo por keda fòrsa e koi, Bo por keda fors'é, pero mi ta bai bisa bo ku bo ta bai hinkando bo mes den a hell of a pain, pasobra bo ta bai sufri hopi, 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 pasobra e muhé done is done. E por bin bèk, por ta, maybe. Bo bo sa, niun niun hende no sa, pero bo tin ku duna tur hende oportunidat pa nan biba nan bida manera nan ke biba. Esaki ku aki ta bai kontrali di loke di loke ta skibí den Beibel. Um, pero um, Beibel a wòrdu skibí dor di hende. Um, mi no ta kere ku eigenlijk bo por bai serka un pastor bai pidiele rekomendashon pa mi relashon ku no ta bai bon, pero e nunka tabata kasá. Kon e por bisa mi, kon e por duna mi un klase di rekomendashon? Yun ken ta tin un muhé, yun ken ta kasá. Um, E e koning ta skibi den Bijbel tampoko. Um, ya, mundu ta mundu, nos tur ta mira mundu djun manera. Ku ta ok. Pasobra esei ta hasi nos diferente. Pero loke ta falta ku nos ta sera kaminda di otro hende tambe pasobra nos no ta eens ku e manera ei. Korekto. Ami ta pensa ku, ami ta pensa, wak, again, manera mi mama antes tabata bisa, ni ocho ni ochenta i ocho. Dus, e kos no mester bira ku bo no tin nada mes pa e bira bo tin di mas. Dus, oke, bo a kambia di pareha, no ku mi ta bisa e ta malu, pasobra si un kos no ta funshoná, e no ta funshoná, bo ta bai next. Pero e kos no mester bira tampoko di mas ku ku bo ta kana subi kama ku ken ku ta pasobra bo mester purba, bo mester yega na eksperensia. Tut, papia. No, nos tempu a kaba. Bosan ke nos ta sigue konversashon aki den otro episode. Pasobra ta nèt mi tabata puntra bai puntra bo, what if, what if, what tin hende gusta kome, tin hende gusta bebe. What if e muhé òf e hòmber ta gusta hasi sèks? E tin ku stòp di hasiele pasobra hende otro hende ta pensa ku e ta fout? Hm. No, wak, ami, ya, ami no ta e mihó pe, a. Lag'é pa otro biano. Ah, wel, No, no, perfect. un ratu no. Per. No, lag'é, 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 lag'é sink in. Perfect, perfect. Tut. Bon, um, nos a bisa esei tabata e episode aki. Next episode nos ta papia over den mesun tema ei. Um, esaki tabata tur kos. Danki pa wak nos klara bon like, subscribe, anto share. Anto, sí, mi brinco. Te despues, chao, ayo. Chao, chao. Chao.